Maaih an. Norm kuotv meih zuqc bun ninh mangc dangh. Yie lorngx jienv oc. Fapv njiec naaiv jaax maah. Zorqv mv diuh jaax maaz, mv bun fapv naaiv jaax maaz qangx. Mv diuh aengx nzuiz bieqc naaiv jaax maaz qangx. Hnangv nor, jienv liuz, aengx zorqv mv diuh daaih fapv bieqc naaiv jaax maaz qangx. Mv nangc fih ndoqc. Hopv ngaengc. Hlauv ngaengc, mv benx sieqv. Hlauv ngaengc, wuov nzuqv ngaengc. Nzuqv ngaengc, wuov nditv. Maaz. Hnangv nor, jaax maaz jienv. Guaan da'nqaang daaih. Hnangv nor hnangv, jiez gorn daaih hnangv nor hnangv. Duqv lungh baa kuotv yaac hnangv nor yaac. Naaiv mienh waaic lungh baa dongh naaiv. Jiex mingh zieqv hnangv nor waan jatv nyei. Jiez gorn longc biei diuh ndaangc oc. Zuqc biei, zuqc kuotv oc. Longc juqv diuh nzuqv. Juqv diuh zuqc kuotv. Yietc zungv longc 12 diuh daaih benx 12 norm kuotv. Yie gorngv yie zoux nor, yie longc haaix beih ziouc zoux haaix beih gauh fu longc. Mangc gaax, yietc norm zoux duqv, haaix gorngv maaih experience zoux duqv siepv nyei, maiv biangh daaih ti. Ninh buo biei biaa diuh nzunc aqv, mv bung aqv. Hnangv longc zien leiz hnangv lorqc. Mbuo gaengh nyaiv norm oc, nduov. I boux deix mienh nyatv bieqc naaic, WeChat daaih yie zatv guangc mingh. Yietc, i, buo, biei, biaa. Yietc, i, buo, biei, biaa. Naaiv saauv. Biaa diuh, biaa diuh hlauv. Biaa diuh, naaiv duqv 12 kuotv. Yietc, i, buo, biei, biaa, juqv, siec, yietc, luoqc, 10, 11, 12. Slow motion mangc gaax. Ziangx mi'aqv. Mv nzueic hnangv. Nzueic lorqc yaac. Zoux duqv ziangx hnangv. Mv diuh naaiv zuqc, bungx naaiv njiec ndiev ndaangc. Da'liuz maaih faqv, Fapv jienv liuz, liuz daaih waan da'nqaang. Waan mv bung oc. Fapv jienv naaiv liuz waan da'nqaang. Mv diuh naaiv, mbuo daaih mv gaengh an, mbuo daaih mv zuqc jaax. Mbuo jaax kuotv, zoux kuotv mingh nor mbuo benx nyei niaa. Benx. Mv norm, naaiv meih zuqc jaax zuqv se daaih benx. Zuqv, yie mv bung nzengc. Mv gaengh oc. Yie gengh m'zing mbuov, mv buatc ka'nauz aqv. Youz buatc wuov nzengc youz, youz buatc. Wuov youz meih mv zieqv zieqv jaax meih nyei. Yie zieqv, yie biauv. Zieqv biauv mi'aqv. Yie zieqv mbu'zangv aqv. A'jouv yie nongc biei nor, bun yie norm gauv mbuo. Ninh mbuo haaix dauh zieqv duqv zieqv, yie nongc biei nor. Mv zeiz hnangv nor. Hnangv nor fapv, fapv la'ga'ndiev. Daaih naaiv, daaih naaiv, fapv naaiv mingh. Hnangv nor daaih liuz, guaan njiec, guaan njiec. Mbuo yaac haaix nyungc ga'zieqv naaiv. Yie ga'zieqv norm biei. Saauv gaax mangc, wuov deix duqv ziex norm yaac mv bei lorz guaax. Ih hmien naaiv zieqv lungh baa nqaeqv hieh baengc. Se yie mbuo zuqc yie naaiv dingv daaih caangh laangh zoux daaih bun mienh mangc zuonx nyungc. Zieqv, yie liouh jienv nzuonx nqa'haav hingv, mbuo zuqc zieqv liouh zieqv daaih gunv zuqc daaih haiz aqc nyei zoux. Mbuo zuqc mangc nyungc zuonx nyungc daaih hoqc daaih zoux mbuo ganh nyei buonv-sin nyei mbienc jauv. Ih jaax mienh nyei ziangh hoc hoqc daaih zoux aqv. Ziouc loz-hnoi mbuo jaax mv gaengh haih. Wuov diuh daaih mau daaih nyei oc, tiuv. Wuov zanc mbuo zoux nor. Naaiv ninh se longc wuov dauh wuov saeng-fongc, ninh maa naaic saeng-fongc cing nyei dorc, dongh yie mbuo mv deix mienh, dapv sui mienh, saeng nzaangc buic. Saeng nzaangc buic mienh. Ziex nzunc mv baac, mv maaih ziex nzunc hoc mv maaih baengc lorqc. Zorng ov huaax ov, zorng ga'fei norm baa cingx. Mv deix buo diuh nor, buo ga'hietv. Naaiv. Ga'ndiev deix wuov dauh go. Naaiv jangx mbuo yiem biauv mv hoqc zoux naaiv ndaangc aqv. Gorngv betv daaih haih longc naaiv mbuo yie ganh duqv betv waaic hungh longc. Zuqc hoqc nyieqv lorqc. Daaih nyeic hungh kuaaiv dangc baac luangh baac cing mbuo, naaiv dangc baac dapv mbuo ganh mangc ndau siangx oc. Zuov dauh daaih tengx mbuo nyatv norm bun jienv mbuo dangh mbuo nzuonx mingh lorz mangc. Tiux, dungh ndoqc aac.